No, hnub no Ais thaij duab, Ais tuaj kov snow ua si nraum zoov no ne. Snow zoo nkauj tiag tiag li, tab sis no kawg li na. No tshaj plaws li na. Nej paub tias no mus no los tseem muaj siab es thaij duab mus no thiab na. No tshaj plaws li na. Lub hnub tab tom nyob tim no na. Lub hnub tseem tab tom nyob tim no na. Lub hnub ces ci ci li no rau tim no na. Nej saib na, tim no pom qho me me no na. Snow mas dawb paug xwb lawm, no tshaj plaws tab sis mas xav thaij duab na yom, ces xav thaij duab ces no thiaj li tawm tuaj thaij duab nram no xwb na. 2021 tawm tuaj lawm, tau thaij duab cia tsam hnub laus laus lawm na. Hnub laus laus ces pais thaij duab ces tsis zoo nkauj na. Twb yuav mus nyob tus lej rau na, laus tiag li na. Tim tej no ces snow dawb paug xwb, no tshaj plaws na. Tab sis mas tsis thaij ces lub caij no ces yog tias tsis thaij ces tsis tau snow na yom, ces xav thaij lub caij muaj snow no nws haib no na. Ces thaij cia na, thaij cia tsam chim ib ob xyoo no ces laus tshaj no ces tsis zoo nkauj na. Ces Ais hnav tshuv nruab no tuaj thaij duab xwb na. Ub, no tiag tiag. Hnub no ces tsuas tias nyob thaij duab nkaus xwb na, ces lam thaij ob peb qho me me no tsam laus ces tsis tau saib na. Laus zuj zus lawm. Laus zuj zus na. Ais kov snow no ua si. No na, snow tim no zoo nkauj tiag tiag li os, nej pom dawb paug no xwb tab sis mas txias heev na. Yog tias muab kiag ib co xim liab xim ntsuab na yom, es tso rau ces peb cia li noj na, tab sis mas nws yog snow xwb na, ces tsis zoo noj na, tiam sis ub, no tiag tiag li, no tshaj plaws. No tshaj plaws na, txias tshaj plaws li na. Yog tag hnub no ces tag kis hnub ces yuav mus Vaj na, yuav rov qab mus Vaj na cov phooj ywg. No tiag li os, es ntsib nej li no xwb os, nyob zoo nej na.